Gotigana nayio egati y'abarai baria bachoretwe nekiama gia ODM ase obochori bwaeta, nigo bono banyarire korwa chisababu gose banyarire koerera ninki kiagerete barabwo tibaikerana ase ogochingira emiaka ebere gw'ekiama ekio emiaka emerongo ebere ase egetii kia Gusii Stadium abwo rituko ria igoro bakorawa noyore omo MCA bw'ewodi ya Kiogoro nigo bono banyarire koerera buna tibararora buya bonde bwensi Obwo boragere barabwo bache gochengera rituko erio, gose bare gocha goikerana ase okorichengera rituko erio. Nekero batebire boigo tibaragokigwa noborai obwo bogenderete koenekigwa ase ekiama ekio kia ODM. Omoriki oito Daniel Ontiri noroboti oro. Mamincha nogosemeria kw'abange egeikaro ki'ogochengera emiaka okobao gw'ekiama gia ODM abwo rituko rigoro. Ase egetii kia Gusii Stadium nigo getaikeranetwe nomobaro ogwenerete bw'ababunge na aba MCA abwo bachoretwe na gosoa abisi goetera ekiama ekio. Na mono korwa ase orogongo rwa Gusii egetambokero kegendererete kong'usa ebirengererio ao ao, abange boigo bakweboria nase ki. Ase omoyega orengete gosiira amaagacho ase ensemo ya Keumbu na oikeranwa negati y'aba MCA. Na abawaziri korwa ase ekaunti ya Nyamira bakoragwa na John Matiang'i. Aba MCA abwo nigo barorekana korwa chisababu chi'ogotaikerana kwabo. Igoro ntwabwate emekutano ebere, mwaroche omokutano o Jubilee Nairobi ase epresidential candidate yaito Fred Okengo Matiang'i arenge, mokarora omokutano onde bosongo igaa. Oyo ogo celebrate ODM. Koreng'ana na mochache ekiama gia ODM noborae bwaye bado mbare nembwa yogoeteria ebirogo gochia ase chinsemo chinda aiga Kenya, na tibaroche sababu ende yonsi yokorichingira. ODM eye twanyesapotire emiaka ekero devolution yarenge bakarwanerera devolution ekagenda Homa-Bay. Devolution egosapoti Ecounty yareta chibesa, empowerment, ebinto chihoteli chiaito chiatwara abageni, chipara chiarosigwa, lakini ekarwanerwa ekagenda arayia Homa-Bay. Ekero Raila asoa broad based government, akaa oyonde okorokwa ng'aki Opiyo Wandayi eyio Nyanza, akaira erimo Boruya ase oparanya. Intwe gaki ki twamosapotire ODM y'amatuko onsi aya abere abogoretigwe chibogere, tare koreta erimo ri'omowaziri bosongo? Momanye gocha gotoretera ecelebration y'esoda na omogati abanto baito batenga aria bakoruta nebirogo? Mwancherane egento keng'a buna ekio? Chingaki echi echio boigo Fred Matiang'i nigo aboigwe gutwa ase oborai, bamoteba koba oyogwenerete koraa ense ya Kenya na oraesibore korwa ase chinyororo chi'oborai obobe. Celebration echi nebinto ebi bikona gocha. Obigocha esauri ya Fred atangasire ng'a nkogenda are gotenena ekerogo keria ekenene. Naki mwaigwera togoteba ng'a togende mpaka State House. It makes no sense bono iga, it's too late. Buna omogusii, let is unite, we sing one song ng'a ntobwate Fred Okengo Matiang'i togotenena ororo egere toigwekane buna ecountry. Usiangalie nyuma, kwanza nyinyi ndio mko na bahati. Si mtoto ni wenu? Si mnataka nani awashikie mkono kama nyie mwezi shika? Na tutafuata mfano wenu. Mkimshika mkono hata sitamshika mkono. Sasa huwezi ongea Matiang'i huko mbaya. Kwanza ukiongea Matiang'i nakwambia shuka afadhali mimi sikubei. Wewe kati. Lakini kama uko hapo tuna, tunaenda safari kwa sababu tunataka mabadiliko. Korwa boteregetaseni kia Getembe korwa ase ekaunti ya Kisii, ritere nengorokwa Daniel Ontiri.